Lenką. Ja będę wybierać wiersz, Lenka będzie czytać po polsku. A zacznę, chociaż nie miałam zamiaru przeczytać tego wiersza, ale Iweta tak pięknie śpiewała o ptakach. Śpiewałaś o ptakach? Dobrze zrozumiałam? No to zacznę od... Jeszcze chciałabym powiedzieć, że moje wiersze nie mają tytułu, więc mogą się wydawać taką ciągłością, ale będę robić przerwę. 4:15 ptaki. Samotność przed świtem. Ileż razy można otwierać żyły, bo słońce spóźnia się z czerwienią. 4:15. Ptáci. Samota před úsvitem. Kolikrát je možné otevírat žíly, protože slunce se opožďuje z červení. Pierwsze sianokosy tego roku. Mgły rozchylają świt. Pięknieją kobiety, chore na raka piersi. První senoseč v tomto roce. Mlhy rozevírají úsvit. Krásnějí ženy, nemocné rakovinou prsu. Córkę gwałci twój mężczyzna. Nie rozumiesz. Lunatykujesz w ciągu dnia, nocą wbijasz w uda księżyc. Z córką lepiej. Po terapii rysuje ubrane lalki. Dcerku znásilňuje tvůj muž. Nechápeš. Ve dne jsi jako náměsíčná. V noci zarážíš mezi stehna měsíc. S dcerkou je to lepší. Po terapii kreslí oblečené panenky. Gdy mężczyźnie umiera kobieta, zostaje mu pies. Wychodzą na skwer z różami, pies podnosi nogę, on myśli o niej, że teraz ma w ustach ziemię, że nic nie wie o róży, że w pokoju przedmioty ocierają się o zimne ściany. Když muži umírá žena, zůstane mu pes. Vychází s ním do parku s růžemi, pes zvedá nohu, on myslí na ně, že teď má v ústech hlínu, že neví nic o růži, že předměty v pokoji otírají se o studené stěny. Pewno Petr mówił o tym, że to jest wybór z kilku wierszy, z kilku tomików, tak? I teraz przechodzimy do tomiku, który ma tytuł w całości Dażniej nóż. Tak się męczą z sobą. Tak się męczą z sobą, z nim. Odleżyny pączkują, światło razi, spływa złocisty mocz. Po dniu róża noc. Tak se spolu trápí s ním. Proleženiny se rozlézají, světlo oslepuje, stéká zlatá moč, pod ní růže noc. Na skórze czuły nóż. Mężczyzna nie mówi o miłości. Sama robisz sobie cięcie od gardła do ud. Na kůži něžný nůž. Muž nemluví o lásce. Sama na sobě provádíš řez. Od hrdla ke stehnům. No i po co ci ten pies? Żebyś go mógł bić? Za płaskostopie, za bezrobocie, za głód miłości, za Caritas, za brata Alberta, za Królestwo Niebieskie. No a na co ti je ten pes? Abys ho mohl být? Za ploché nohy, za nezaměstnanost, za hlad lásky, za Caritas a bratra Alberta, za království nebeské. Jedz, kobieto. Jedz, kobieto. Chryste. Wyrywasz włosy, plujesz w talerz. Jedz. Rozstaw nogi. Musisz rodzić. Jedz, ženo. Chryste.
rveš vlasy, pliveš do talíře. Jes. Roztáhni nohy. Musíš rodit. Ojciec w górze od piżamy, w mokrym pampersie. Nie dajesz rady. Odpędzasz anioły nocami, przysypiasz nad ranem i śni ci się albański czołg. Otec ve vršku pyžama, v mokré pampersce. Nevíš si rady. Odháníš anděly. Za nocí. Usínáš nad ránem. A zdá se ti o albánském tanku. Pan z tobą, Mario bezdomna. Pan z tobą, Mario bezdomna. Kochanku, gryzą mnie wszy. Pán s tebou, Marie bezdomova. Miláčku, hryžou mě vši. Suczki doktora. Suczki doktora szczekają całymi dniami. Doktor ma jeszcze królika miniaturkę, żonę, syna, córkę. Kurwa, kiedyś dorwie tego królika albo córkę. Doktorovi Fenky štěkají celé dny. Doktor má ještě králíka, trpasličího. Ženu, syna, dcerku. Kurva. Jednou roztrhne toho králíka nebo dcerku. Po trzecim dziecku nie zbrzydłaś, nie przytyłaś. Wzrosty na piersiach, brzuchu na pośladkach. Nie wytrzymał, kopnął w nocnik. Ja pierdolę, nie tak miało być. Tragicznym poetą chciałem zostać. Po třetím dítěti nezošklivělej si, nestloustlej si. Srůsty na prsou, na břichu, na zadku. Nevydržel, kopl do nočníku. Já to jebu, takhle to nemělo být. Chtěl jsem být tragickým básníkem. Przygotowałeś sok pomidorowy z odrobiną pieprzu i soli. Odbiło ci? Wlej mi do gardła krwawą Mary. Zobacz, wszystkie języki mojego ciała pełzną przez skórę do wnętrza ziemi. Udělal si rajčatovou šťávu se špetkou pepře a soli. Zbláznil ses. Nalij mi do hrdla krvavou Mary. Spatři. Všechny jazyky mého těla plazí se skrz kůži do nitra země. Przypadkowo spotkałam kobietę twojego życia. Zmęczona, blada. Uważaj, krzyknęła. Zrozumiałam. Dziewczynka na rowerku jest twoją femme fatale. I straciłam wszelką nadzieję. Náhodou jsem potkala ženu tvého života. Unavená, bledá. Emo, dávej pozor, zavolala. Pochopila jsem. Holčička na dětském kole je tvoje femme fatale. A ztratila jsem veškerou naději. Galina kniha je tady k dispozici a má dnešní výjimečnou nakladatelem dovolenou křtecí cenu 99 korun. Tak tuhle materiální informaci, tou jsem musel zničit vaše čtení. 99. Co se zase o peníze stará? Ještě jednou děkujeme vám, děkujeme všem hostům, kteří tady jsou. No właśnie, bo ja też miałam podziękować, nie zapomniałam. No. Ale nie teraz, że wysłuchali mnie. Gala vám děkuje, že jste byli pozorní, že jste poslouchali. Ty už nic nemluv. Už tylko pijú. Děkujeme, kniha je k dispozici. Mějte se hezky, festival pokračuje ještě dál. Ke každé knize štamprla. Děkujeme Lence a děkujeme Genovefě, Jakubovské, Fialkovské ještě jednou.